Rien à l'horizon? Voyons ça. Si, l'océan. L'océan. Et l'océan à perte de vue. Je serais prête à donner n'importe quoi pour voir enfin une île. Et ça te plairait un nuage d'orage géant qui fait peur? Manœuvre d'évitement et cap sur Centopia! Non! On ne va tout de même pas renoncer si vite! Pour une fois, je suis de l'avis du capitaine Panique. On ferait mieux de rentrer. Mia, on ne peut pas risquer d'être pris dans la tempête. On ne pourra pas poser la montgolfière. Il faut faire demi-tour. Ah! Évite-le! Plus vite que ça! Oh! Ah! Ne vous inquiétez pas! Je contrôle la situation! Oh! Ah! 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 Non! Mia, prends la barre! Regardez! Je te tiens. Waouh! Est-ce que c'est la montgolfière royale? Ah, j'ai l'impression que mes yeux me jouent des tours. Ah, mon ami, tu devrais t'abriter. Le vent va souffler fort dans très peu de temps. Heureusement que Yuko a réussi à se poser sur l'île. Ça, pour piloter, on peut dire qu'elle sait s'y prendre. Vous savez quoi? Je crois que la montgolfière a tenu le coup. Ça, c'est rien. Je peux le réparer. Après réflexion... On a perdu toutes nos provisions. Et les bagues de l'amitié. Oui, mais on est tous vivants. Ça, c'est une bonne nouvelle. D'accord, admettons. Mais explique-moi pourquoi. Eh bien, Yuko, si le papillon nous a conduits ici, c'est pour une bonne raison. Simo doit probablement se trouver sur l'île. Alors partez à sa recherche. Moi, je reste réparer la montgolfière. Bonne idée, Fuddle. Il n'y a pas de temps à perdre. En route! Je t'assure, Lassita, j'aurais juré avoir vu la montgolfière royale. Faisons plutôt attention à notre petite amie, tu veux? C'est de la rosée mélangée à des larmes de licorne. Tu vas battre des ailes en un rien de temps. Ah ! Un papillon de l'amitié ? C'est celui de Mia. Ah, tu vois, ce n'était pas mon imagination. C'était la montgolfière royale que j'ai aperçue pendant l'orage. Nos amis sont sur l'île. Alors, il faut les trouver. Conduis-moi à Mia, s'il te plaît. Le pauvre, on dirait qu'il est à bout de force. Il a fait un long voyage. Je suis désolé. Repose-toi. Je vais les retrouver avec ma bague de l'amitié. Elle était ici pourtant. Je l'ai vue il n'y a pas longtemps. Est-ce que... tu sais pas où est-ce qu'elle est par hasard? Je ne vais pas te laisser tout mettre en désordre. Nom d'un elfe! Eh, ça pourrait aller.